Ua tub tau tias koj dhau tau ntawm os. Ntxeev lwm no ne. Kuv tsis tso hlub, tso dej os hlub ntsis txiv nuv. Ua no tseev los thiab muaj ntev os, thaum kuv tseem caj pov tuag xwb. Yam npua pov tau. Tseev yuav luj. Xwb txog koj nrug xwb. Tej kev tes kuv tsis tuaj hav, tuaj hav txwv tsis txwv.